M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni lero pa programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye, ndipo leroli mawu oyamba akuchokera buku la Ntchito za Atumwi mutu 13 kuyambira ndime ya 13 kulekeza ya 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Olive Makuwira kuchokera ku Mbusa Wabwino Parish, Nsanje, mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo uthenga wabwino leroli uchokera mu uthenga umene adalemba Yohane Woyera mutu 15 ndime ya 9 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi a Monsinyo Patrick Tawale kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Mwa zidzukulu za Davideyo, Mulungu anasankha Yesu kuti akhale mpulumutsi. Paulo ndi anzake anayenda mchombo kuchokera ku Pafosi kukafika ku Pegra, m'dera la Pamfiliya. Koma Yohane anawasiya nabwerera ku Yerusalemu. Kuchokera ku Pegra, iwo anapitirira nakafika ku Antiokeya, m'dera la Pisidiya. Pa tsiku la Sabata analowa m'nyumba mwa mapemphero ya Ayuda nakhala pansi. Atawerengedwa mawu a m'buku la Malamulo a Mose ndi m'buku la Aneneri, akulu a nyumba ya mapemphero ija anawatumira mawu owawuza kuti, abale anga, ngati muli ndi mawu obisika nawo anthuwa nenani. Apo Paulo anayimirira nakweza dzanja kuti anthu akhale chete, ndipo anayamba kuyankhula anati, inu Aisraeli ndi ena onse opa Mulungu, mverani. Mulungu wathu a Israeli anasankha makolo athu ndipo anawakuza pamene anali alendo ku dziko la Igupto. Anawatulutsa m'dzikomo ndi dzanja lake lamphamvu. Anawasamalabe mopirira m'chipululu zaka 40. Iye adawononga mitundu 7 ya anthu a m'dziko la Kanaani, napereka dziko lawo kwa Israeli kuti likhale lawo. Zonsezi zidatenga zaka ngati 450. Pambuyo pake anawapatsa oweruza kufikira nthawi ya mneneri Samueli. Kenaka anthu adapempha kuti awapatse mfumu, ndipo Mulungu anawapasa Saulo mwana wa Kisi, munthu wa fuko la Benjamini. Iye nkuwalamulira pa zaka 40. Pambuyo pake Mulungu adamchosa Sauloyo nayika Davide kuti akhale mfumu yawo. Za iyeyu Mulungu ananena kuti, ndapeza Davide mwana wa Yese, ndiye munthu wanga wapamtima, amene adzachita zonse zimene ine ndifuna. Mwa zidzukulu za Davideyo,
Mulungu anasankha Yesu kuti akhale mpulumutsi wa Aisraeli, monga momwe analonjezera kale. Iyeyo asanayambe ntchito, Yohane ankalalikira Aisraeli onse kuti atembenuke mtima ndi kubatizidwa. Pamene Yohane anali pafupi kusiriza ntchito yake, anafunsa anthu kuti, kodi inu mumayesa kuti ine ndine yani? Inetu sindine amene mukuyembekezerayo ayi, koma pakubwera wina pambuyo panga, amene ine sindili woyenera ngakhale kuvula nsapato zake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Woyera monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atatsuka mapazi a ophunzira ake adawawuza kuti, kunena zoona, wantchito saposa mbuye wake, nthumwinso siposa woyituma. Ngati mudziwa zimenezi, ndinu odala mukamazichita. Mawuwa sindikunenera nonsenu ayi, ndikuwadziwa amene ndawasankha. Koma ziyenera kuchitikadi zimene Malemba adanena kuti amene ankadya nane pamodzi, yemweyo ndiye adandiwukira. Ndikukuwuziranitu zimenezi tsopano zisanachitike, kuti zikadzachitika mudzakhulupirire kuti ine ndinedi ndilipo. Ndithu ndikunenetsa kuti wolandira aliyense amene ndamtuma amalandira ine, ndipo wondilandira ine amalandira iye amene adandituma. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu Khristu podzera mu Uthenga Wabwino akutionetsa ndipo akutikumbutsa kuti utumiki weniweni ndi wotani. Utumiki weniweni uchokera mchitsanzo chimene watipatsa: kutumikira ena, kudzimana, kudziyiwala, ndipo osafuna maulemu apansi pano. Kwa apostoli kunali kovuta kuvomera zimenezi, koma Chikhristu chenicheni chimakhala pamene ifeyo tili at the service of others. Charity is the landmark of Christianity. Nanga sambu Yesu omwewa achadatiuza malamulo onse ambirimbiri aja, lamulo lopambana ndi limodzi lokha, ndi lamulo la chikondi. Kumkonda Mulungu ndi nzeru zathu zonse ndi mphamvu zathu zonse, komanso kukonda anzathu monga mmene timadzikondera ifeni. Ndiye tikatero kuti ifeyo tamkonda Mulungu, takonda anzathu, we become a blessing to the others. A blessing to live like the Master, Jesus Christ himself. Ndipo palibe madalitso opambana amenewa. Tikhoza kukondweretsa anthu ena, tikhoza kukondweretsa amene mwina ala akuluakulu athu, nzabwino zokhazokha, koma tikakondweretsa mkuyiwala kukondweretsa Ambuye Yesu ndiye kuti talephera. Lero Ambuye Yesu akutikumbutsa za utumiki weniweni. Ndipo kwa ife ngati ophunzira ake kuti utumiki umenewu utiyendere, utumiki umenewu ukhale weniweni, tiyenera kutsatira zimene Ambuye Yesu akutipempha, komanso kuonetsetsa kuti tikupempha nzeru kwa Ambuye Yesu podzera m'mapemphero. Mungatakhala kubwereza sungapite kukatumikira kwinaku osadziwa cholinga cha Mulungu pa iwe. Nkwapafupi tsono kuti uzikadzitumikira iwe wekha, phindu tipezepo. Koma tikakhala kuti tikukonda kupemphera, ndiye kuti we are sure that we are on the right track. Tipemphere pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti ifeyo
titsatire utumiki wa Ambuye Yesu. Ndipo utumiki wa Ambuye Yesu timaudziwa pamene takhala anthu okonda kupemphera. Amen.